Уважаемые жители и приглашённые, сегодня мы проводим годовое отчётное собрание администрации сельских поселений сельсовет Касумкентского 2015 года. Участвуют в собрании глава муниципального района Сулейман-Стальского района Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, депутаты сельского собрания, совет старейшин, общественность, работники системы образования, культуры и духовенства. Для ведения собрания необходимо выбирать председателя и секретаря собрания. У меня будет предложение избрать председателем собрания Бабаева Талгата и секретарем Талгата. Социально-экономического развития администрации сельского поселения сельсовет Касумкентский за 2015 год и задачах на 2016 год. Докладчик Мамедьяров Фазил Алимирзоевич, заместитель главы администрации сельского поселения. Уважаемый президиум, уважаемые жители, депутаты и приглашённые. В соответствии с федеральным законом 131 от 6 октября 2003 года об общих принципах организации местного самоуправления в Российской Федерации и уставом сельского поселения, глава сельского поселения ежегодно, значит, один раз представляет отчёт о деятельности администрации сельского поселения. Ну, общее сведения. В администрации на сегодняшний день работают 17 человек. На территории Касумкентского сельского поселения занимает 3604 га. На территории сельского поселения располагается три села. Это Касумкент, Кахцуг и Саидкент. Селение Касумкент 2731 домов и 3755 земельных участков. Селение Кахцуг 138 домов и 192 земельных участков. И селение Саидкент 216 домов и 317 земельных участков. Численность населения на 1 января 16-го года составила 14 602 человека. Приведу статистику по сёлам. Это интересно бывает, и информация востребованная. В селении Касумкент проживает 12 995 человек, в Саидкенте 970, в селении Кахцуг 637. А в 2015 году приоритетными задачами, стоящими перед администрацией села, были укрепление стабильности, создание условий для дальнейшего повышения качества жизни населения. За истекший год в администрацию поступило 44 письменных обращения. На личном приёме главой сельского поселения принято было около 1200 человек. Входящая корреспонденция составила 299 документов, а исходящая корреспонденция 265 документов. Проведённый анализ характера поступивших обращений показал, что чаще всего в обращениях граждан поднимались земельные вопросы, вопросы жилищно-коммунального хозяйства, улучшения жилищных условий, инженерного обеспечения индивидуальной застройки сельских населённых пунктов и социального обеспечения населения. Мы в своей работе стремимся к тому, чтобы ни одно обращение не осталось без внимания. Все устные и письменные заявления, обращения жителей сельского поселения были рассмотрены своевременно и по всем даны разъяснения или приняты меры. За 2015 год было проведено две встречи главы администрации сельского поселения с жителями населённых пунктов, на которых обсуждались вышеназванные вопросы. Издано постановлений 45, распоряжений 20. Это нормативно-правовые документы, регламентирующие основные вопросы исполнения полномочий по решению вопросов местного значения. За прошлый год выдано более 10 500 различных справок, это и выписки, и разные справки, значит, в соответствии с положением о персональных данных. Работа администрации сельского поселения по решению вопросов местного значения осуществлялась во взаимодействии с администрацией района, депутатами сельского поселения, жителями поселения, индивидуальными предпринимателями, руководителями предприятий, организаций, учреждений, расположенных на нашей территории. Теперь о бюджете. Одной из главных задач исполнительной власти является своевременное и грамотное распоряжение средствами бюджета. Прогноз собственных доходов поселения, доходов бюджета поселения на 15-й год был рассчитан, исходя из основных показателей социально-экономического развития и ожидаемого поступления налоговых и неналоговых доходов. А расходы были запланированы, исходя из полномочий администрации сельского поселения. Доходная часть сельского поселения в 2015 году определялась суммой 21 миллион 466 тысяч рублей. Поступило доходов за 2015 год 21 миллион 466 тысяч рублей. Исполнение бюджета по собственным доходам составило 105%. И основные источники доходов, доходной части вот были таковы. Это налог на доходы физических лиц, 1 026 000 рублей, это выполнение 109%. Земельный налог 2 727 000, 106% выполнения. Налог на имущество физических лиц 1 378 000, 100% выполнения. И арендная плата за землю 136 тысяч рублей. В доходах бюджета поселения на 2015 год также учтены безвозмездные поступления из районного и республиканского фондов финансовой поддержки в сумме 15 миллионов 722 тысячи рублей на дотации выравнивания бюджетной обеспеченности. Сумма недоимки составила по единому сельскохозяйственному налогу 3000 рублей. А расходы бюджета составили 15 миллионов 948 тысяч рублей. Основная часть, куда были израсходованы, вот по таким статьям: зарплата 4 миллиона 300 тысяч, текущий ремонт дорог 375 тысяч рублей, на межевание земельных участков 150 тысяч рублей, на уличное освещение 604 тысячи рублей, вывоз ТБО, уборка тротуаров, улиц, содержание сквера, который на площади расположен, полимощные и другие работы использованы 4 миллиона 578 тысяч рублей. Текущий ремонт водопроводов, устройство колодцев и другие расходы 1 254 000 рублей. И разработка проектно-сметной документации на строительство водопроводных линий и канализационных систем 1 миллион 200 тысяч рублей. Содержание сельских домов культуры 703 тысячи рублей. Содержание мест захоронений 460 тысяч рублей. А на 1 января 2016 года остаток денежных средств составил 4,5 миллиона рублей, которые должны мы израсходовать на строительство аллеи в новом посёлке. Теперь об актуализации налоговой базы. Главной целью является вопрос упорядочения объектов недвижимого имущества и земли на территории сельских поселений, что позволит установить по каждому объекту право собственности, а также увеличить поступление по имущественным налогам в местный бюджет. Очень важным моментом является взаимодействие администрации сельских поселений для уточнения, идентификации сведений, устранения разногласий и введения баз в актуальное состояние с налоговой инспекцией. Администрацией сельского поселения были организованы выезды в поселения для разъяснения людям о необходимости государственной регистрации своего имущества и оплаты налогов. Для приведения в порядок налоговой базы очень важны подворные обходы. Ну, на сегодняшний день не разработана, можно так сказать, система стратегии борьбы с недоимщиками. По этим вопросам мы отстаём. Для решения этих целей проводится работа. Наняты обходчики территории. Стараемся исправить ситуацию. На 1 апреля 2016 года имеются объекты капитального строительства 2672 единицы и земельных участков 3258 единиц. В том числе занесены в программный продукт АИС «Налог 3» по объектам капитального строительства 1326 единиц. Это составляет 50%, а по земельным участкам 1650 единиц, что составляет 51%. А по данным Федеральной налоговой службы, на 1 апреля 16-го года занесено в названную программу объекты капитального строительства 2737 единиц. Это составляет 88%, а земельных участков 2860, это 72%. А работа по сверке, почему вот такое случилось, у нас одни данные, у налоговой другие, Вот после майских праздников возьмёмся за эту работу и завершим её. Особое внимание администрация уделяет работе с семьями, их социальной защите. Оказывалась помощь по постановке на учёт для улучшения жилищных условий. В рамках реализации федеральной целевой программы по улучшению жилищных условий граждан, проживающих в сельской местности, в результате, ну, проведённой работы на 1 января 2016 года документы на семь семей находятся в разработке в Министерстве труда и социального развития. То есть полный пакет документов представлены в Минтруда. В каждом поселении одним из важных направлений является состояние дорог, уличное освещение, благоустройство и вывоз мусора из села и так далее. Теперь хочу остановиться коротко о каждом направлении. В сёлах сельского поселения насчитывается 165 улиц, это вместе с переулками. Под уличными дорогами занято около 70 гектаров земли. Произведено гравирование дорог улиц села Касумкент. Это улица Рамазанова, Джарулаева, Селимова, Молодёжная, Школьная, Переселенческая. Всего вывезено 370 автомобилей гравия. Площадь гравированной территории составляет 12 тысяч квадратных метров. Проведена укладка асбестно-цементных труб на перекрёстках улиц в количестве 20 штук. Установлены искусственные неровности по дорогам улиц Джарулаева, Пионерская, Парковая и 26 бакинских комиссаров. Несмотря на, казалось бы, большую работу, проделанную в данном направлении, не все граждане с пониманием относятся к этому. Восстановление и ремонт дорог происходит по утверждённому плану и в случаях крайней необходимости. Мы с вами должны понимать, что одновременно и сразу не представляется возможным выполнить ремонт всех улиц села. Нужно бережнее относиться к тому, что имеем, тогда вот всё будет долговечно нам служить. Следующий достаточно острый вопрос — это электроснабжение и уличное освещение. В 2015 году продолжалась работа по улучшению уличного освещения. На сегодняшний день на территории села зафиксировано 517 уличных фонарей. Новые светильники установлены в селении Касумкент, Кахцук, Саидкент в количестве 34 штуки. Произведена замена около 200 перегоревших ламп. В 2016 году планируется продолжение работы по установке новых электрических опор, светильников и проведение новых электрических линий и ремонта существующих электрических линий уличного освещения в селениях Касумкент, Кахцук и Саидкент. Невозможно обойти стороной вопрос обеспечения водой, питьевой водой населения. Водоснабжение населения осуществляет МУП ЖКХ Касумкент. Протяжённость магистрального провода в селении Касумкент составляет 28 километров. Подключены к магистральному водопроводу около 2500 абонентов, с которыми заключены договора, ну, в количестве 934 хозяйства. Незаключение основной части населения договоров с данной организацией является нехватка дебита воды. Население просто отказывается, потому что водоснабжающая организация круглосуточно не в силах обеспечивать всё селение питьевой водой в необходимом количестве. Ну, в остальных сёлах, в Саидкенте, в Кахцуге, имеются скважины, колодцы и родниковые источники. Достаточно остро стоит проблема ветхих линий водоснабжения, износ которых составляет более 80%. Таким образом, силами администрации сельского поселения за прошлый год устранено 24 порыва на сетях водоснабжения. Начиная разговор о благоустройстве нашего поселения в истекшем году, в первую очередь хотелось бы напомнить, что на территории сельского поселения были проведены субботники по очистке села от мусора и ликвидации несанкционированных мусорных свалок. Слова благодарности хочется сказать всем руководителям, работникам предприятий и организаций, которые приняли участие в благоустройстве села. Жителям, в том числе школьникам, которые не остались равнодушными. Благоустроенные территории сельских кладбищ, это центральное кладбище селения Касумкент, очистили вот данную территорию от мусора. При этом вывезено около 120 машин, представьте, на центральное кладбище селения Касумкент. Это срубленные деревья и мусор. При этом от зарослей и мусора освобождено около 20 соток земли. На территории кладбища в сторону селения Юхаристал гравировано 300 квадратных метров дороги и проведена планировка участка. Посажено 35 деревьев. Одной из больших проблем в нашем сельском поселении является несанкционированные свалки. Стоит отметить, что часть населения по-прежнему безответственно относится к захоронению ТБО, сваливает мусор за огороды, в лесополосы, в водоотводящие каналы, хотя рядом с населением Касумкент имеется свалка для захоронения ТБО, на которой можно самостоятельно организовать вывоз накопленного мусора из личного подворья. К сожалению, культура населения в этом отношении сильно хромает. В 2015 году сделано немало, однако хочется заметить, что без взаимопонимания со стороны населения, бережного отношения к общественному имуществу нам не удастся достигнуть ощутимых результатов по благоустройству нашего поселения. Ну, особенностью социально-экономического развития нашего поселения является большое количество юридических организаций, предпринимателей малого бизнеса, крестьянских, фермерских хозяйств и других форм собственности, что позволяет нашему поселению трудоустроиться в данных организациях на месте, в самом поселении. Государственную задачу развития образования и науки в сельском поселении решают такие муниципальные учреждения, как среднеобразовательные школы Касумкентская, Аликентская, Однопоселковая, Кахцувская и Саидкентская, в которых учатся 1642 ученика и работают 295 преподавателей. Кроме образования, педагогические коллективы школ уделяют большое внимание вопросам воспитания. В школах ежегодно проводится очень много воспитательных мероприятий по разным направлениям. В школах селения Касумкент на сегодняшний день очень хорошая материально-техническая база. Стоит отметить, что как педагогический коллектив, так и школьники являются активными участниками практически всех мероприятий в селе. Также на территории нашего поселения работают три дошкольных образовательных учреждения. Ежедневно их посещают около 340 детей. По внутреннему содержанию, по отношению к детям, уровню профессионализма сотрудников коллектива и детских садов достойны уважения. На всей территории сельского поселения к каждому проводимому мероприятию мы готовимся, и учреждения культуры готовятся с творчеством, привлекают население для участия в них. Назову самые масштабные. Это праздник Яран сувар, празднование Дня Победы, новогодний бал. Активно действующим центром культурной жизни является районный дом культуры. Ну, теперь остановлюсь на планах на 16-й год, что мы собираемся делать. Это очистка и текущий ремонт поливного канала Саидкент-Касумкент, очистка и текущий ремонт поливного канала Касумкент, микрорайон Шагьбагъ, сооружение распределительной системы поливной воды в поселении Касумкент, содержание, благоустройство улиц, дорог и мест захоронений, очистка территории сельского поселения от несанкционированных мусорных свалок, организация сбора и вывоза твёрдых бытовых отходов, сбор налогов, увеличение их количества, продолжить работу по оформлению земельных участков в муниципальную собственность, продолжить работу по оформлению 17 арочного моста в муниципальную собственность, постоянно проводить очистку территорий кладбищ, содержание их в надлежащем виде, проводить сходы, собрания граждан с целью выявления нужд людей и оказания им помощи, проводить встречи с руководителями всех форм собственности с целью оказания помощи в вопросах трудоустройства жителей нашего поселения и уплаты налогов в бюджет поселения. Надеюсь, что все мы будем законопослушными налогоплательщиками и бюджет поселения своевременно будет пополняться для решения поставленных задач. Пусть каждый из нас сделает немножко хорошего, внесёт свой посильный вклад в развитие поселения, и всем нам станет жить лучше и комфортнее. Анализируя итоги прошедшего года, необходимо признать, что деятельность местной власти — это практически всё, чем окружён человек. Мы рядом с людьми и, конечно, пытаемся сотрудничать и решать многие вопросы все вместе. Но есть проблемы, которые нельзя решить сиюминутно. Например, отремонтировать дорогу или проложить новый водопровод. Пусть каждый из нас сделает немного хорошего, внесёт посильный вклад в развитие поселения, и всем нам станет жить лучше и комфортнее. В заключение мне хотелось бы поблагодарить главу муниципального района и заместителей главы администрации за ту помощь и поддержку, которая была оказана в 2015 году в финансовом плане, а также за консультации по возникающим вопросам, направленных на выполнение мероприятий в улучшении жизни жителей нашего поселения. Желаю вам всем крепкого здоровья, мира на земле, стабильности, уверенности в завтрашнем дне, взаимопонимания, удачи и всего вам доброго. Спасибо. Хуьруьн поселенидин кьилин докладдилай гуьгъуьниз собранидал къарагъна рахай хуьруьн поселенидин депутатри ва гьакӀ агьалийри райондин амай хуьрерилай тӀимил тушиз Кьасумхуьрел, Алидхуьрел, ЦӀийи посёлокда, Сийида, КӀахцӀугъа ва иллаки цӀийиз арадал атанвай участкайра гьялиз тахьанвай месэлаяр гзаф амайди къейдна. Абур кьилиз акъуддай са бязи чпин фикирар ва меслятарни къалурна. Гуьгъуьнлай собранидин кӀвалахда иштиракзавай муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновича вичин фикирарни лагьана. Саки 14 агъзурдалай виниз халкь яшамиш жезва. Идаз килигна гъвечӀи агъул район къачу гьадалай чӀехи поселение. Гьелбетда, дерди-балаярни, проблемаярни тӀимил туш. Гьял хьанвай месэлаярни ва гьял тахьанвай месэлаярни тӀимил туш, йисаралди гьял тахьанва. Ну, эвелни-эвел заз лугьуз кӀанзава инал хьанва цӀийи руководитель, глава, кьил хуьруьн, Кьасумхуьруьн. Гьадаз вирида чна, куьне, агьалийри, ада ихьтин адан тереф хвена кӀанда, адаз куьмек гана кӀанда. Са касдивай месэлаяр гьял жедай туш, куьне инал эцигнава, эцигзама, куьне лугьузва гьар йикъан, чаз аквазва гьам цин месэла хьуй, гьам газдин месэла хьуй, гьам экверин месэла хьуй, гьам рекьерин месэла хьуй, гьам инал гузвай тапшуругъар, гьам чилер тартибда тун, инвентаризация авун ва вири месэлаяр. Им са главадивай жедай кӀвалахар туш. Гьавиляй халкьди чи поселениеда авай хуьрери, гьам КӀахцӀугъар, Сийидар, гьам Кьасумхуьруьн агьалийри, вирибуру куьмек гана кӀанда. Куьмек гуниз за чидай гьалда лайихлуни я, дуьз кандидатурани я, гана кӀанда, чнани гуда, куьнени гана кӀанда. Им сифте эвелни-эвел. Инал лагьай критикадин месэлаяр, гьелбетда, критика хьана кӀанда. Критика авачизни жедай туш. Инал лагьай ихтилатар дуьзбур я, рази я гзаф ихтилатрихъ галаз. Амма критика ийидайла, тӀалабун я, инсанвал хвена кӀанда, инсанвилин жигьетдай ажугъ квазва, инсанвилелди, а флан кӀвалахар икӀ я, и кӀвалахар авунва, и кӀвалахар арадай акъуднава четинвилер. Амма и кӀвалахар ама, и кӀвалахар тӀалабда куь адак кутун, пландик кутун ва мукьвал вахтунда арадай акъудун. Гьа къайдада хьана кӀанда. Ажугъ галаз гьялна кӀанзавай туш, ажугъ тез пача им чи халкьдиз хас хесетар туш, абур герекни къведай туш. Муькуь кьилди-кьилди месэлайрикай рахайтӀа, гьелбетда, чаз чизва цин месэла лап четин тирди. Инал за мад сеферда лугьузва, цин месэлайрикай рахадайла, хъвадай цин месэлайрикай рахадайла, чун са тӀимил кьван умуд кваз и водоводдик, водоводдик гьакӀни яргъал хьанва. Чна маса рекьер жагъурдай гьялда. Водовод чаз гьар йисуз правительстводай гаф гуз, и цӀийи йида, къведай йисуз куьтягьда, икӀ лугьуз куьтягь, ам са тӀимил кьван чун ихьтин архайин хьана. Авайвал лагьайтӀа, водовод куьне чизва, головное сооружение куьтягьнавайди я. Очистнойяр эцигна, гьихьтин очистнойяр, Дагъустанда авач ихьтин очистнойяр. ВацӀун яд михьи авуна агакьарзавайди халкьдал. Турбаярни тухванва, резервуарарни авунва, яд авачиз хьайитӀа районда пуд къуса резервуарда яд хуьдай ихьтин абурни авунва. Турбаярни 500 метрдин, километрдив агакьна турбаярни тухванва. Са и турбаяр агакьарун кӀанзамайди. Алкьвадрин анал кьилел агакьнава. Гьайиф хьи, и амма водовод программадикай хкудна. Амма гьикӀ ятӀани и жавабдарвал чи хиве ава, неинки куь главадин, гьакӀ чи райондинни, вучиз лагьайтӀа гзаф дерди-балайрихъ галаз чи патав къвезвайди я, хуьре гьялна кӀанзаватӀани, хуьрени, гьелбетда, четин я райондин администрация галачиз гьялиз. Гьа кӀвалахар чи фикирда ава. Анал Сийидрални эгъуьннавайди скважина. Турбаярни къачунвайди я. Миллиондилай виниз пулни такьатар акъатна, гьакӀ тушни? Къачунвайди я. Исятда анал скважина яда, икьрар ава, анал ийизвай, Дербентда авай, гьана гъанвайди махсус ихьтин машин, гьадал къачунвач, уже хьанвач адавай. Исятда цӀийи жуьредин машин акъатнава, гьам гъана кӀанда, вичи турбани кутазва. Гьамани Аллагьдик умуд кваз чна и мукьварал куьтягьдай месэла. И месэла куьтягь хьайитӀа, водовод хьайитӀани, тахьайтӀани Кьасумхуьр, Алуьтхуьр целди таъмин жезва. Муькуь инал эцигнавай месэла, анал 500 метр гъун, ручал сулиникай къерех авун. Гьелбетда, ибур куьне килигна, фагьумна, фикирна, пулдин такьатар гьикьван акъатзава, са жуьре рехъ акъудна кӀанда. Им дуьз месэла я, килигна кӀанда гьикӀ ийидатӀа. План авайди Кьасумхуьр михьиз целди таъминарун патал, водоснабжениедин план авайди, очистнойрин план авайди, канализационный системадин план авайди. Яни чӀехи проект авуна, лап чӀехи проект. Куь рикӀел алама, 14-5 йисалай вилик гьа проектни авуна, гьам программадик кутада лагьана, меслятни хьанвай тир правительстводихъ галаз. ЦӀийи программаяр авайди, целевой программа, федеральный программаяр, ини кутун патал. Амма гьайиф хьи, гьукуматдин ихьтин гзаф программаяр агалнава, ну гьикӀ ятӀани программаяр къе хьайитӀани, пакад хьайитӀани, къведай йисуз хьайитӀани программаяр кардик катдай. Гьи месэла ийиз хьайитӀани, гъиле кьаз хьайитӀани, исятда девирдин истемишунар я, адаз хьана кӀанзавайди вичин проектно-сметная документация, вичин чара. Ибур галачиз гьакӀ ая лагьана са шейни жедай туш. ГьакӀ ийида лагьана са шейни жедай туш. Вири чараралди гьукуматдин къайдаяр гьабур я, эгер тавуртӀа, атана прокуратура хьуй ва маса ихьтин надзорный правоохранительный органри жаза гуда. И кӀвалахни фикирда ава гьам куь главадин, гьам райондин. Ци месэла лагьайтӀа, Аллагьдик умуд кваз, заз чидай гьалда, и Алуьтхуьруьн, ЦӀийи хуьруьн гьялна кӀанда, гьялни ийида. Гафни ганвайди чна жемятдиз. Исятда са бубат анал Кьасумхуьруьн Эминова куьче хьуй, Совхозный куьче хьуй, заз авай информацияда яд хьанва тушни, Мегьамед Насихов, квез яд хьанва? Хьанва, амай чкаярни чи фикирда ава, четин я авайвал лугьун, пулдин такьатар Кьасумхуьруьн советди 15 миллиондив агакьна. И 15 миллиондихъ са пай мажибар хьуй, налогар хьуй, муькуьн хьуй, тӀам хьуй физвайди, лап тӀимил пулдин такьатар я амукьзавай. Куь гъавурда кьуна кӀанда. Амма регьят кӀвалахар туш, лагьана, ая лагьана авун, амма регьят кӀвалахар туш. Амма муькуь месэлайрин лагьана авун, ида рекьерни, хуьлерни жагъурна кӀанда. Ам депутатар галачиз, халкь галачиз, главадивай кӀвалахар кьилди ийиз жедай туш. Кьилди-кьилди рахайтӀа инал сурарин месэлаяр, ибур вири, заз чидай гьалда, протокол хьана кӀанда, инал эцигнавай вири суалриз жавабарни гун патал, пландикни кутун патал, авуна кӀанда гьар са хуьруьн, гьар са поселениеди вичин план, гьар йисуз вуч аквадай шей арадал гъизвайтӀа, гьабур вири кутуна кӀанда. Инал ада Мамедьяров лагьанва ийизвай кӀвалахар. Но ийизвай муькуь кӀвалахар куьне лагьанач кьван. Алуьтхуьруьн инал тротуар туькӀуьрдайвал, инал майдандал алай вири абур фурар, абур къир цадайвал. Гьанал алай къир цун тавуна чка универмагдин вилик гьа чкаяр туькӀуьрун. Гьанал алай куьчеяр къир цун. Гьанал алай сурарихъ физвай Кьасумхуьруьн гьана ам авун. Ва гзаф ихьтин, анал тротуар авун атӀа Мурсалов куьчедин. Ну, гзаф кӀвалахар ава кьван хуьрера ийизвай. Ибур вири кутуна кӀанда пландик. Ибур чи куьмекдалди жезвайди ятӀани, гьикӀ ятӀани сельский поселениеди ийизвай кӀвалахар. Гьам школаяр къачун, гьам садикар къачун. Кьасумхуьруьн школадиз са вуч ятӀани анал ремонтдин кӀвалахар кутунва. Анал ЦӀийи хуьре садик ахъайда, ачухда, Аллагьди гайитӀа. Да ибур вири куь Кьасумхуьруьн советдал, вучиз лагьайтӀа алава чкаярни жезва, аяларни таъмин жезва образованидал, чирвилелди. И кӀвалахар вири куь пландик хьана кӀанда. Са куьне ийизвайбур ваъ, ибур вири районди, республикади санал ийизвай кӀвалахар. И кӀвалахарни куьне къейд авуна, протокольно вири месэлаяр, инал ганвай суалризни гьикӀ гьялдатӀа, гьабурни гана кӀанда. Муькуь месэлайрикай кьилди-кьилди рахайтӀа, гьуьрметлу юлдашар, куьруь ихьтин ам ийиз кӀанзава заз. Куь суалриз инал ганвай. Сад лагьайди, гьелбетда, гуьруьшмишвилер хьана кӀанда. Гьар са хуьре авуна кӀанда ахьтин суьгьбетар. Фена кӀанда гьам КӀахцӀугъ, гьам Сийидар, гьам ЦӀийи хуьр, гьам Алуьтхуьр, гьам ПМК, гьам Кьасумхуьруьн центр, гьам Шагьбагъ. Виринра фена, дерди-балаяр чирна кӀанда. Гана лагьана кӀанда, гьял жезвай месэлаяр, и месэлаяр чагай гьял жеда, ибур гьялда лагьана гаф гана, ибур авун авуна кӀанда. Гьял тежезвай месэлаяр къачуна, квез ам протокольно, пландик кутуна, гьял жезвай вахт хьайила ибур кьилиз акъудна кӀанда. Ахпа ийизвай вири кӀвалахар, вири кӀвалахар, абур раиж авуна кӀанда, халкьдал агакьарна кӀанда. Гьам гьикӀ ава хьи чаз яд цин месэла хьуй, газдин месэла хьуй, рекьин месэла хьуй, гьакьван регьятдиз кьилиз акъудиз жезвайди хьиз. Гьам куьне раижизвач, средства массовой информациирикай менфят къачузвач, Жабраил Габризоевич. Гьар са кӀвалахдиз куьне къимет гана кӀанда, халкьдал агакьарна кӀанда. И кӀвалах ийиз хьанва, вучиз лагьайтӀа ибур вири дерди-балаяр я, вири проблемаяр я. Гьар са проблема гьялайдалай кьулухъ лагьана кӀанда, халкьдиз отчёт гана кӀанда, гьахъ-гьисаб авуна кӀанда. И месэла, эцигнавай месэла тир, гьялиз хьанва. И месэла и вахтунда гьялиз хьанвач, гьялун патал ихьтин серенжемар кьабулзава, гьялда, гьял тежез хьайитӀа, гъавурда туна кӀанда, вучиз гьял жезвачтӀа. Ихьтин кӀвалахни тухвана кӀанда куьне. Муькуь месэлаяр, гьелбетда, инал депутатрин патахъай гзаф месэлаяр дуьзбур я. Алатай сеферда субботник тухвайла заз са депутатни акунвач, зун Кьасумхуьруьн адакай рахазвайди. Са депутатни акунвач. Тухванва чӀехи мярекатар, гьам ЦӀийи хуьруьн сурар къачун чна, гьам скверар, муькуь матӀан михьивилер авунва, гила заз акур чкаяр, зун фейи чкаяр. Гьам Алуьтхуьруьн анал алай зирзибил аламазвай чка, гьам чнани, зунни кӀвенкӀвеваз са чкаярни чна михьайди я. Ну, Алуьтхуьрелай заз са депутатни, са касни акунвач, я агьали акунвач анал атана, чи къвалав квез вуч куьмек гуда лугьудай. Ихьтин кӀвалахар ава. А Алуьтхуьруьн месэлаяр къачуртӀа, куь рекьин къерехар. Куьн анал депутат. Инал дуьз ихтилатар. Депутатарни къерех хьана гьакӀ вуч, ву ама, ву гьахъ туш, батӀул я лагьана кӀандач, мусор авай чкада, рехъ кьазвай чкада депутатди агакьарна кӀанда информация я главадал, я архитектурадал, я зал, я вуч фена лагьана кӀанда: гьуьрметлу дуст, гьуьрметлу юлдаш, зун депутат я, зун куь мягьлейрин векил я. И кӀвалахарни ийизвайбур дуьзбур туш, ви туьквендин вилик зирзибил ква, и зирзибилди иесивал ая. АкӀ чавай критиковать ийиз хьи, чавай вири критиковать ийиз жеда. Чун критика кьабулизни гьазур я, критикадиз жавабарни гуз гьазур я. Аллагьди гайитӀа, гьялни ийида чна и месэла. Но куьнни вилик хьана кӀанда, куь кьулухъ хьана кӀандач. Куь кьулухъ хьана кӀандач. Гьар са месэла авайди эцигна, запрос авуна, муькуь авуна, вичин гьукуматдин къайдаяр авайди я. Гьукуматдин къайдайрилай гъейри инсанвилин къайдаяр авайди я. Гзафбур куь гьуьрметлу инсанар я, хуьр-кӀвал чизвай инсанар я. Лагьана кӀанда, дерди-балаяр эцигна кӀанда. Муькуь месэлаяр исятда полная инвентаризация авуна кӀанда тамамдиз, михьиз хуьр, хуьрер вири, гьар са куьче, гьар са ама. Гекъигна кӀанда инал куьчейрин патахъай дуьз месэла эцигзавайди, гьам сирни къачун чна ма. Дуьз месэла я. Гьам рекьер кьунвайди. Чаз виридаз а кӀвалах чизва. Ну, эцигна мягькемдиз, пароярни эцигнава, анал баняярни ала. И кӀвалах михьун патал, за чидай гьалда, садани кьулухъ вичин заборар, гьам только суддин решенияр кӀанзава. Чазни кӀанзавач ихьтин гьуьжетра хьана, суддин решениедал абур вири кьулухъ ийиз жеда. Эгер куь халкьди, Сийидрин халкьди, куь меслятдалди, яшлу инсанар вилик катна, депутатар вилик катна, куьне ахьтин решение кьабулайтӀа, зунни квехъ галаз жеда. Чна гьана куьне гьахьтин решение кьабулна, кьулухъ авуна ихьтин кӀвалах авуртӀа, главадихъ галаз санал, за квез гаф гуда, гьана авунмазни анал чна хъсан ахьтин мягькем тротуар ийида. Месэла залза. Муькуь месэлаяр, инал умуьзди эцигзава, школайрин месэлаяр, ЕГЭ-дин месэлаяр, КӀахцугърин. Ну, за квез авай гаф лугьун, алатай адаз ЕГЭ ахкана гзаф школайри чӀуру нетижаяр къалурнава. И йисуз за лагьанвайди, эгер куь школади дуьз тушир нетижаяр къалурнаваз хьайитӀа, зун мажбур жезва гьа тарсар гузвай муаллимарни директоррин патахъай серенжемар кьабулниз. Гьавиляй за идакай менфят къачуна неинки Кьасумхуьруьн советда авай школайриз лугьузва, гьакӀ вири школайриз. Фикир це и кӀвалахдиз. Им чи аялар я. Чи аялриз дуьз чирвал хьана кӀанзава. Муькуь месэла образованидикай рахайла, садикар. Чаз чизва Кьасумхуьрел садикрин чкаяр бес кьадар авачирди, бес жезвайди. Гьавиляй куь аялар 1 йисалай 7 йисалди вири электронный очередда эцигна кӀанда. Чаз чкаяр ава, электронный очередь эцигна кӀанда. Гьам 1 минутдин кӀвалах, са 5 декьикьадин кӀвалах я. Гьам кӀвале авуртӀани жезвайди, исятда вирибуруз интернет авайди. ГьакӀ хьайила, кӀанзни-дакӀанз республикади, амма Урусатди, чи гьукуматди фикир гуда, эхь, Кьасумхуьрел садикар эцигун лазим я, вучиз лагьайтӀа электронный очередда, электронный нубада аялрин кьадар ава. Ийизвач и кӀвалах. Акьван чна лагьанва. Я школайри, я садикри кӀвалах ийизвач, я диде-бубайри кӀвалах ийизвач. И кӀвалахдиз фикир це, квевай жедай куьмек, ЗАГС-дихъ галаз санал, советдин куь авайди, гьар учётда авайди, гьар са хьайи аял. И кӀвалах диде-бубайриз гъавурда тваз, электронный очередда аниз кӀанзавайди свидетельство о рождении, диде-бубайрин паспортар. Кутуна очереддик, чаз мумкинвал жеда правительстводи вилик эцигдай, ни икьван аялар авачир очередда, чаз тӀалабда цӀийи садик эцигун. ТахьайтӀа чун мажбур жезва авачиз такьатар, гьанал группаяр расширять ийиз, са вуч ятӀани ийиз, гьам чавай мумкинвилер республикадинни федерациядин ишлемишар жезва. Исятда школайрин патал Дагъустандиз ахъайнава 700 миллион манат пул, школаяр эцигун патал. Чаз чизва инал чӀехи проблемаяр ава, Алуьтхуьрел цӀийи школа хьана кӀанзавайди, КӀахцугъа, Сийидрал, Сийидрин хуьре, гьана са школа, са бубат ихьтин директорди, анал коллективдихъ галаз санал са къайдада тунва. чизва. Амма и хъанвай пул Дагъустанда ава пуд сменадин школаяр, иллаки Махачкъалада, Хасавюртда, Избербашда, Дербентда. Гьа школаяр эвелни-эвел гьа пуд сменадин къайда арадай акъудун патал адаз ахъанвайди я, ну, гележегда, амма федерациядини, амма Владимир Владимирович Путина вичин анан къалурзава, школаяр эцигун патал зегьмет чӀугвада лагьана ихьтин кӀвалахни ава. Арзаярни кхьейди чна, арзаяр кхьейди Алидхуьруьн жемятдини, Путиназни, Меликовазни, амма гьайиф хьи, гаф гузва, куьмек гуда, но вахт къалурзавач, йис къалурзавач. Ахпа муькуь патахъай къачун чна, ине Сийидрин хуьр, анал Самед халу атайди, садик патахъай чпини куьмек гуда лагьана, чнани куьмек гуда лагьана са рехъ жагъурна эцигдайвал. Гьам хуьре садик эцигдай чка жагъизвач. КӀаниди садик эцигун патал 40-50 сотых чил кӀанзава. Чил амач. Бес хуьрер тешкилдайла, чилер турна кӀандавай тир. Исятдани килиг, белки анал гьинал жедатӀа, садгай къачуна, ахчуна, дегишарна, са рехъ аваз хьайитӀани, гьикӀ ятӀани гележегда садик эцигдайди я, гьадаз са чил тайинарна кӀанда. Муькуь месэлаяр инал архитекторди лагьай. Чун сад-садал вегьезва месэлаяр чна. Вири службайри, гьам районди, гьам амай службайри, сада-садан хивяй акъудзава кӀвалах, контроль авач, чи патайни тӀимил хьанва контроль, зайиф хьанва контроль, ихтилатар жезва, ихтилатар кьилиз акъудзавач. Ну, чнани ихьтин инсанвилиз фикир гузва, ийида лагьана, бес итимди гаф гайила ийида лагьайла авуна кӀанзавайди. Бес чна гаф гузва, чун херде жезва, и гаф кьилиз акъат тавурла. Гьавиляй мад сеферда гьам чи администрациядин службайриз, гьам амай чи гьукумат кьиле тухузвай инсанриз гаф ганани кьилиз акъудна кӀанда. Чун мажбур ийимир куь кӀвалахлай элягъиз. Архитектурадин месэлайрикай рахайтӀа, гьам чилерин месэлайрикай рахайтӀа, гьам экономикадин, межведомственный месэлайрикай рахайтӀа, Кьасумхуьруьз потенциал авайди. Вири и план, гьар са инсан, Далгат Султангьамидович, гьар са инсан вуч ийизватӀа, план агакьарна кӀанда, тестикьарна кӀанда куь сессиядал, гьа план зав агакьара. Гьаник кутуна кӀанда неинки куьне хсуси администрация ийизвайбур, гьакӀ районда ийизвай кӀвалахарни авуна, гьар йисуз халкьдални агакьарна кӀанда. Муькуь месэлаяр инал къарагъарнава, экверин месэла, Алидхуьруьн. За чидай гьалда и мукьварал куьне гьялун лазим. Авунва, за чидай гьалда куьне контрольдик кьуна месэла гьялна. Хъвадай цин месэлани Алидхуьруьн цӀийи микрорайондин гьялна кӀанда. Гьа микрорайонар куь чилер пайдайла, гьам гьукуматди истемишунарни чагайни жезвач. Гьа чилер пайдайла, куьне, квез, гьаниз рехъ, газ, вичин план авуна, разбивка авуна, гьа къайдада авуна кӀанзавай тир. Я чагайни са чилер ам ийиз хьайитӀани чагайни кӀвалах жедач, вучиз лагьайтӀа чӀехи пулдин такьатар. Но куьне гьикӀ ятӀани, анал, амма ришветар, муькуь матӀам ганвай. Куьне ришвет гудачир, куьне лагьана кӀанда вахтунда, ша чна и кӀвалах икӀ ийин лагьана, рекьерин, газдин, экверин месэла гьялна кӀандай тир, жезмай кьван. Но ам лап чӀехи пулдин такьатар герек, инал вири месэлаяр гьялун патал, гьеле куьне вири месэлаяр лугьунни авунай туш. Абур чаз чизва, куьне приёмдиз атайла чи вилик эцигзава. И месэлаяр гьялун патал лап чӀехи пулдин такьатар герек къвезва, лап чӀехи. ГьакӀни куьне гьисабни, вири проблемаяр гьялун патал гьикьван пулдин такьатар герек ятӀа. Имни протоколда къейд ая. Цумурдиз физвай рехъ. Юлдашар, куь гъавурда кьуна кӀанда, зазни рекьер ина хьана кӀанзава. Гьа Цумурдиз физвай рехъ ам республикадин балансда авай рехъ. Заз кӀан хьайитӀани, заз пул аваз хьайитӀани, куь главадиз пул аваз хьайитӀани, адаз са кепекни харждай ихтияр авай туш. ТӀуб эцигдай ихтияр авач рекьел. Вучиз лагьайтӀа ам пакатана дустагъ атана, жазаламишна. Ам республикадин балансда авай рехъ. Гьам и больницадин вилик галай чкани квез аквазва гьикьван уюнсуз аватӀа. Гьамни республикадин балансда авай рехъ. Ну, чагай алакьдай муькуь кӀвалахар ийизва, чна куьчейра къир цазва, яваш-яваш. Чаз чизва хьи, 20 йисуз Кьасумхуьрел къир цунвай туш. Эхиримжи вахтара 15 километрдив агакьна къир цана. Бес им гъвечӀи месэлаяр туш кьван. Мадни ийизва, мадни хъийидайди я, амай хуьрерани, гьа Кьасумхуьрелни, эвелни-эвел, им чи макан я, им чи центр я, им идаз килигна халкьдиз къимет гузвайди я, иниз бегьем мугьманар хквезва. Эвелни-эвел Кьасумхуьр гуьрчегди, дуьзди хьана кӀанда. И кӀвалахни фикирда ава. Гьа Цумурди физвай рехъни, Цумурди проект авайди я, 8 километр. Аллагьди гайитӀа, гьанихъни Цумурдални и йисуз асфальт, къир цада. Гьа рехъни хьайила, чӀехи къулайвилер арадал къведа. Гьа са вахтунда килиг, куь жемятдал алукьна, Сийидрин куьгьне хуьрел чан хкиз хьайитӀа, гила рехъ гила анал 5 декьикьа я фи Цумурдал, Сийидрин хуьрел. Куьгьне хуьр авай чкадал, эгер квез мумкинвал, квез ахьтин ашкъи аваз хьайитӀа, гьана ядни гъиз жезвайди я, кӀаник квайди я, насосрал акъудиз жезвайди я, са четинвални авай туш. Эгер квез ахьтин, вучиз лагьайтӀа под ИЖС исятда очередь авай инсанар гзаф ава, чил кӀанз. И месэла чагай гьялиз хьанвач, перевод ийиз хьанвач, чилер тайинар ийиз хьанвач. Гьавиляй квевай и общественникарни, чи халкьни жалбна, гьа гьинал чил КӀвалер, хуьр амун патал, артухарун патал, и пуд аял авай ва и инвалидриз, льготар авай инсанриз чилер гун патал, гьинал гьамидатӀа, гьа чил тайинардатӀа, гьа кӀвалахдизни фикир це. А Сеидри жемятдиз эгер чпиз ахьтин хушвал аваз хьайитӀа, куьне хуьрелай чкадал асфальтни хьайила, анал водуна физ килиг кван, санал алукӀна халкьдихъ галаз. Эгер чпиз ахьтин фикир аваз хьайитӀа, гьамани гьялна кӀанда. Алидхуьруьн цин месэлани куь контрольдик яхъ, гьамани гьялдайвал. КӀахцӀугърин абурун патахъай чаз чизва, анал газдин программадик ква, газовый, республикадин программа я. Гьайиф хьи, гзаф месэлаяр акъвазарнава, са пуд хуьр я чаз амайди газдал таъминарун патал, абурукай сад КӀахцӀугъри, и гуьне патан гзаф хуьрер авунва. Гьабурни фикирдик ква, ийида лугьуз гафар гузва правительстводи, программадик ква лугьуз, программадик квайди я ам, амма пулдин такьатар бес хьана, бес тахьана, и программадик кваз кӀвалах кьилиз акъудиз хьанвач. Гьам правительстводин чизвай месэла, гьикӀ ятӀани мукьварал и месэла гьял жедайди, газдин месэла куьтягь жедайди. Экверин месэла чаз чизва хьи, неинки КӀахцӀугъ, Сеидар, Кьасумхуьр, виринра четин месэла я. Чаз лугьуз регьят я, 60 лагьай йисара гъанвай экверин абур я. А вахтунда са телевизорни са холодильник кутун патал бес жезвай тир. Гила куьне фикир це, 20 йис идалай вилик хуьруьн кьадар гьикьван тиртӀа Кьасумхуьруьн? 7-8 агъзур кас яшамиш жезвай тир Кьасумхуьруьн. Исятда 14 агъзур кас яшамиш жезва и поселениеда. Кьве сеферда артух хьанва. Гьа линияяр, гьа цинбурни, гьа газдинбурни, гьа экверинбур, гьа гьабур. Экверин линияяр михьиз дегишарун патал, реконструкция авун патал, кьуд бюджет, кьуд йисан бюджет са шейни тагана харжун кӀанда и кӀвалахриз. Ну, авач гьукуматдиз ахьтин мумкинвилер. Ну, яваш-яваш икӀ ятӀани гьялзава. Эхиримжи йисара, ругуд-ирид йисан къене, са 10-лай виниз трансформаторар эцигнава, дегишарнава. ЦӀийи мягьлейриз линияр тухванва, газ тухванвай куьчеярни ава. И кӀвалахар авунва, авунач лагьай гаф таб туш. Гьелбетда, чазни кӀанзава, амма и кӀвалах, гзаф месэлаяр фад арада акъатна четинвилер. Фикирда ава и кӀвалахар. Гьа дигидай ядни КӀахцӀугърин кӀане авайди я, анал са четинвални авай туш, акъудна насосрал авуртӀа. Жемятдиз кӀан хьайитӀа санал советдихъ галаз авуртӀа жезвайди, дигидик цик кута жезвайди, ийизвайди. ГьакӀ тахьайтӀа, атӀа яргъалдихъ фена са 3-4 километр самотёк къведайвал, фикирна, фагьумна, предложенияр це, республикадин федеральный программайрик кутун патал и кӀвалахни кардик кутуртӀа жезвайди. ГьикӀ ятӀани месэлаяр гьялдайди, гъиле кьур кӀвалах арадал къвезвайди. Мад са месэла, мукьварал суварар къвезва. Неинки суварин вилик, гьа гьамиша, иллаки чи идара, иллаки чи учрежденияр, иллаки туьквенар, чӀехи базарар и так далее, и так далее. Гьанал хатасузвал хуьн патал зегьмет чӀугуна кӀанда. Йифин вахтунда школайра, садикра ва амай идарайра куьнени, куь депутатарни, дружинникарни фена ахтармиша, чна авунва са шумудра ахтармишунар, ихьтин кӀвалахдизни фикир це, инсанар гъавурда тур, девирар ихьтинбур хьанва, вагьшиярни арадал атанва, арадал атанва, гьайиф хьи. ГьакӀ кьасусда зиян гузвайбурни ава. И кӀвалахар тахьун патал чна чи игьтият хвена кӀанда. Гьавиляй са квевай, са завай кӀвалах жедай туш, мобилизоватьна кӀанда, мобилизациядин кӀвалахарни дуьзбур я. Гьар са ийизвай мярекат, гьар са ийизвай чӀехи кӀвалах хуьре, халкьдал алукӀна, яш хьанвай инсанар ава гьар са, инал гзафбур анал ацукьнава. Абур куь ам хьана кӀанда, бине хьана кӀанда, абур куь костяк хьана кӀанда. Абуруз уьмуьр акунвайди, абуруз экуь цӀурук акунвайди. Эгер чун ягъалмиш хьун мумкин я, кӀвалахзавай касдиз гъалатӀарни акъатзавайди кӀвалахда. Эверна, алукӀна, галукьна, ихьтин кӀвалах авуна, чални алукӀна, санал ихьтин ам авуна кӀанда. И кӀвалахарни ибур вири куь пландик хьана кӀанда. Яни им са акьван чи регьят кӀвалах туш, Далгат Султангьамидович, за куь ам, квез чизва, четин кӀвалахар я. Алай девирда кӀвалахун. Чарарни гзаф хьанвайди я. Гьукуматдин тӀарам жезвайди, мадни хъжедайди. И месэлаяр са сад, са сад сабурдивди, коллектив квез авайди, опыт авай инсанар авайди. Анал общественностди квез поддержка ийизвайди. Депутатар санлай къачурла писбур туш, гьабуруни квез куьмек гудайди. И кӀвалах квелай аслу я. Вилик гьатна, вилик кӀвенкӀве гьатна кӀвалахар я, чнани квез куьмек гуда. Мад са месэла и суварин вилик, 9 лагьай майдин, Гъалибвилин суварин вилик, и Кьасумхуьрел дуьз къайда абур гъана кӀанда, пайдахар хьуй, муькуьм хьуй, михьивилер хьуй, кьацӀанвай чкаяр, куьрелди жезвай чкаяр, тротуарар хьуй, муькуьм хьуй, вири михьна и кӀвалахни чи тӀалабун ам. Эгер маса фикирар, маса алаваяр авачтӀа, сагърай квез агалкьунар.